zot tou, mo swet zot tou enn bonn fet lindepandans. Fer zot gro, gro bizou. Nou fier, nou Morisien. Yes! Sinon, an se moman, sitiasion Covid oblize ki nou bizin met lockdown. Donk, zot kot zot, trankil. Ek mo kone li bien difisil kot zot ete la, mantalman sirtou, ena fristre, ena ankoler. Anfin, zot ena bann lemosion negatif ki pe remonte. Sitiasion la, nou pa pou kav sanz li. Li koumsa. Donk, mwa, seki mo ti kav dir zot, se pran li kote pozitif, tan posib, pas letan avek bann dimoun ki ar zot, repoze, okip zot lespri, pou, koumadir, zot kav pas lockdown la soup, trankil, san tro stres, parski zot strese, zot ankoler, zot fristre, li pa pou sanz sitiasion la. E mo kone, nou, nou Morisien, nou bann zom for, nou, donk bon kouraz, manz ar li, fer zot gro bizou net, net, net pou donn zot gro kouraz. Ena enn konsep, yes, anou fwet disan. Konsep anou fwet disan, kouma ti koumanse? Lane dernier, ti ena lockdown an mars. Donk, nou ena bann zelev dan klib, donk Bamboo Martial Arts, ki ti bien strese, bien demotive, pa bien ditou mantalman. Donk, nou ti fer bann ti lantrennman prive avek zot. Fun, ansam. Ariv enn zour, avek Patrick, nou deside, nou dir, be, nou met li live lor Facebook pou ki tou bann zanfan dan BMA benefisie training la. Lerla, dikou, anmemtan, nou dir, be, anmemtan, nou fer li piblik pou ki tou bann dimoun, seki anvi defoul li, be, li join in, li pas, li kas so stres. Ek finalman, depi lane dernier, mars, nou koumans fer anou fwet disan tou le lindi live lor Facebook, lor mo paz. Koumansman, koumadir, nou koumans fer palab avan. Mwa, so konsep ladan la, konsep anou fwet disan la, se enn 15 minit palab pou bann dimoun exprim zot, nou badinn badine, nou koz koze, nou aprann konn nou kamarad. 15 minit, e li pas vit, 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 sa 15 minit la. Apre, apartir 7 er, top. 7 er ziska 7 er edmi, la nou koumans fwet disan. Fwet disan la ki ete, ha, me nou antrene. Nou antrene, nou fer bann lexersis fizik, bann teknik Kung Khmer, savedir labox kanbodienn, ki pa difisil, ki mo kas li an debitan e avek bann ki ena form fizik, ki deza dan klib, koumadir. Donk, pou bann debitan, mo fini dir zot, be, al li dan sa fason la, pou bann ki abitie, be, mete, mete, mete. Apre, lerla, letan fini, ena enn ti letan kot nou fer enn ti stretching. Apre, koumadir, fer enn ti moman relaksasion. Apre, mo donn zot enn zar ti travay pou fer dan lasemenn, pou, koumadir, travay zot lespri inpe, fer zot kontan zot lavi, et cetera. Seki mo'nn aprann, seki nou abitie fer dan klib, me mo fer li pandan live dan lindi. Donk, an gro, anou fwet disan la, li sa. E kan konfinnman lane dernier ti fini, mo ti gagn boukou mesaz bann dimoun dir mwa zot inn bien enjoy li, enjoy sa live ki ti pe fer la. Donk, mo'nn kontign gard li tou le lindi, ek sa lindi la pou al fer 50em edision. Live la, li pou tou dimoun. Savedir, zot kav vini pou fer palab. Mwa, mo apel sa moman palab, mwa. Donk, zot kav vini nou koz koze, zot kav kas enn poz, get mwa antrene osi. Boukou fer sa, ankor zot gagn toupe pou dir mwa tou. Zot kav osi partisipe, antrenn ansam ar mwa, defoul zot, destres zot. Li pou tou dimoun, kouma mo dir zot, pou debitan ek pou bann, mem si zame, zame zot inn fer spor, zot kav fer li. Donk, vwala, an gro, lor mo paz Facebook. Gro bizou. Bye bye.